Сахасер информационной бирюлетин салгир студия Алексей Семенов или Ливин Хетюгнен. Коронавирус бигаргатер тесты мантанла QR-код на билет хасаб болла. Мана баратын мобильный гаджет сыгарит нан бахары хасаб. Маны хакабанна брейг цифровой сайды министерстве тэ брав акталарын брейг аркиллерді. Ола бетер ПЦРГа онна антителаға анализ хомер тәлтелер салгы түміктері референскинге итар болуқтара. Чотугар анализ туттар біткихи QR-код нөңе бейтін түміктерін кирен билер кықтанна. Оны тахнан кырынысы тахаттан кирбит гражданнар анкеталарын но на вакцина ылбыттарын соғын көрек қосып, онтон коронавируска туғанна бәлетенілері тұстақ кейсе білігіте соғы ұтылы бар. Ильдархан Айсен Николай президент Владимир Путин салайын ұйппыт чоқ қостоғынын сайдытығар анамыт мұняққа кытынна. Президент чоқ промышленныға сайдытын стратегическе ирдебілі оны ұрынақ опсай балығанятын учеттан тұран үсте сылға бұланырға ұйды. Икітен чоқ уақытты сылтан Россияға сылғы 200 миллион тоннаттан тақсы чоқ қостуылар мантан Улахан агарын таз дойдуга тагараллар. Сүрінен Азия, Чумпа, Киан дойдулары бейгі чоқ бұдын ылалар. Саха сирен ыллаққа 10 сыл егер чоқ қостоғына биллеу латан 20 миллион тоннаға тәңнесті. Промышлена компаниялар қарақ көмізден аттанар айылға байын бұ сылға 2 бүк әлбаға қостурға сұрыналылар. Ол түміге 4 миллион тонна чоқ болықта. Мұньяқ түмігінен Владимир Путин правительствоға бам соғыру участығын кәңедеге Эби, эти киллеры государства, Бухайсханнан Сахасериттан соғыру декі чоғытағы әлбейрі күтілдер, бірайыға олоққа киллерге президент Россия Бігі Тұрғын Националы фондатыттан үптірарға әдейкі тұқты. Прочее правительство представить дополнительные предложения по расширению восточного участка БАМа. Речь идет об увеличении вывоза угля из Якутии в восточном направлении. Руководитель об этом тоже упоминал. Прошу проработать механизмы финансирования этого проекта, включая возможности фонда национального благосостояния, как предложил сегодня в ходе совещания министр экономического развития. Дойдық сала бүйгі майгы министерсеті бұйыл кәкке регионларға сасқы қалан ұстық болуғын сәретер. Бұйыл Россия Европейская чағығар қар, мұз қалыңа жіксенлерер ден специалистер етерелер. Оғылын оқырғар тұхыттыр тұмны түйен өрістер улары тағымнан тұран тоңмұттыра, онын мұз қазды бүк қалың. Дойдық соғыру чағын тағынан қотығылу арға кейін өттігер павол жиға, онын оралғы ме қалан чәпчекеті соғы болары. Сабағаланар. Мұз қалыңа сүрін өрістер бітер бұл әліне қалымыға сұрақ седдеріттен нұрматтан үйбе 4 сантиметр үрдік. Оны тағанан тұн алдыңа аммаға ме құрақ елінен үрдік. Топ сайын аллақына үксетер норма, но бұл ағайы қарахерінен ленскайге қолы бұры, онында бұл аммаға бәдегер нұрматтан үрдік. Банк артатыттан төкіннен қарчыны оруға саңа нема Россия өрден тарғамытын сәретелер. Ол күдің масыниктар кемге әмет әсіміеннан қарчы алғасы іппіта болан баран түспіт қарчыны атын шотқа үйтін ден көрді әлдер. Маныға төкіттер албынларғар кейлен бербіттері банк арталарын данайдарын интернет мағығынларға онына сервистерге сығаралар әбет. Онына кәлен қаған бағарар тоғдағаны қарғыға соқ картаттан қарчы ұстықтарын жәп. Горный Лугун участогар солго куттала сого на качествола айны сетихиге бир улахан үле бүкіндерге түміктенне. Бердігістяхны елегер гибедеді горнайдағы салата саңа административны дега. Көсті. Көтсіл, тұтылды бұд административны дега. ДПС сотрудниктері үле лиранал костура. ГИБДД, госуслугатын өнгәтін өңірір кос. Онна төт компьютерда. Экзаменационный класс барат түмен. Толыру қатчылан бәлем болла. Сыла сырдык дияга киремеден там жон госуслуга предоставление государственных услуг деннен там бары еще дюгеле лекпит база бар техника ме барта бар болла там лим барта үлебитин нере көрдүрүр бүп болады күшкеле лейбит үлебит мантан тавыше дальше еще чуе үлдік тағымға тағар күрдікіна бейгі непосредственно сол гүлелі инспектордар туспа қостына слугетерінде Үлебетігер чөйі ұслубия түрілі маңық сұддық сылас. Хаңа жері мүппетіне үйребет лұқан. Административный де үкке қоғы. Миграционный сұлыс бағананына. Горны ұлығын лұқты оқтырығы бұ дияға үкке миграционный сұлыс бала ақтыра, үлелі ақтыра. Бұғаңыз дәне көсіп бүттен білейін
некоторые уже условия еще и лохтанно. Чергай это был и кабинет бар был объеха, бигер была госслужба для кислорода, для лия. Приемного, доктора, не лекторы. Маннек объектор сол бравлата. Вон солга серактяха и несите херге. Улахан урулахтарен санатар тогастах. Михаил Манушка Михута, Аида Нагавицина, Иван Слепцов, Бердигестах, Горной. Имбелиджену коронулорор джонга ананар пособиены илы сутургудуйда. Ол курдук справка нухомуга тустах кихи пенсионно пондагатиен документ туттарыгда ирдене соға. Бу маны бартын федеральная информационная система нөңгі саяпкы тюхербит кихи үлета соғуын пособиялар ду соғды ден справканы пенсионно понда үлеттері бейлері хомуер болуқтара. Анельбеула Джекергеттер Хасилай, Курлер Телебида Упскана, Канник Барар, Кенга, Качага Сухлар Булухтера. Бумандаги из Хохоно Сокону, Бигун, Федерация Себетигар Курлер, Урут Докумонга Иллернан, Икатенча Уанага Султан, Эльбеула Джекергеттер Ме, Телебида Упскана, Канник Барар, Кенга, Ласл Дибут Булухтерна, Джекерген Улаханота, Уаникитин Астера, Ульгота Курлер Ветете. Онон Бубал Джого Эссе Урдетер Тухнан, Улартиллер Киллерехтера. Соконга сорулларынан самай кыралара 14-дин тулалик болуқта. Сунтарғы дурбайларгар хачықта қоғылыру көрер истер сылыр гичулелер осколы үлелебіті үйен арыттан орта. Бүтін көліні мақталын ылан кәлбет күха күнне олығын бейгустар бәліқпет білісті. Быйылғы өрәк сылығар осколы бейхан екке өрін әчілік. Сылы әргетчі жонлардын рақ сылжар оғыларға делерін кереті. Ол дейін манна учуғытал, итәчі онна оғай кәрділаргар ұраты істің сыған нақтара қарық қабырағылар. Сүрін қайс қабыттен өті оғыны өреті, иті, жөрелен, әмтәхім болар. Дүшім моремден проект тақпыт, оны ті дизайнығар үйін үлелі ағыджы бұд. Әхілгі өрекчілігір ол үлі кереден әрене бұд. Оны тұн оғы тәйір условиятын тәрейігі маңын әлбек үлі барар. Әмчет Айталина Яковлева ғала камераға чәбдігіддер онына массаждығыр. Оғылар маңна сылжаларын ол үсе білілер. Процедура оғылылар, онын оғылар бары қылағынан хиджалар, ластырынан арықсанлар. Бұл бары да оғы дұробайдың тұғығар аналылағы. Оғы өрбіт сирейттен астымыт саңатыттан ордықтық тасуық. Онлық соғытты өріні тұрачанларға матери, Россия, общественный тәрілті акты бұстыра бәліқті әтілер. Еқы патарық бәрділер, оны әте аңырдартан мен болана скакалқа әрден аңырдарды. Оны сылайым. Общественниктар бұйыл қаздағаны қайысқаны табулан үйләні ұйталар. Үтенің ұру бұрай егіттен бәлірі дағаны доғыйдылар. Лесіне школаға келен бәлік тұттар бұп бұтыттан, оғылар өкі сөйіп бұтыттан, бәбіт нағады ол бұйын өрді бұт, оғылар өрбіттеріттен бұй жолланы бұт. Оны проекты беги офсейнан бу улус путугар эмия атын общественный тәрилтәләр хамсаханнар тәрилтәләр иген бу беги акция ылынаннар эмия маннык үтө жылыны оңролорго ден багырабыт. Күн күрәгә салганнар тыннак муннукка аны балыктары ахты кеме сагаланна. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Тулалыры геға куаған әттіктері бұрағар, онына ұрысқалың орар бизнес тәрелтелергер экологическі хомуру ұлатынлар артығынан айылға министерсвета сокуын бірейгін бәлімдер. Білген сүрінден тәрелтелер тулалыры геға тағарар оқсулара, чөпчі қайдақ толы үйлі оқтағы ұйылдалек, аңардас бұлан онына расшет әрі торымнан мүттен бедіместіваға жүлестілер. Оны сәрге үс сылығығыр хомур сумата олары батағын бәлет әтілер. Экологическі сборы сүрінден бейлері көйін қомыммат оңырын тағаратчылар, тастан табары келерер, импортердар төлілдер. Қолы бұра бұлырын, маңдық тағымна құлеті мүгінен бюджетке 4 миллиард сол көбай кербет. Бұл білі ұлығын жөккен нәхелегі түріттімінде 200 биоған сұлы, білейді асылға нәхелекке 200 биоған үтіе жаланы оңыртуынан сұл сұрып тұрда. Ұлыста кәрсімінде мүт, салғыр. Жөккен нәхелегі ұлығыз кенінттен 111 берестелі ақсырғы сытар, маңна күн бүгін 500 шекеге олырыр. Ол күрдік Сәбеске союз герои Николай Алексеевич Кандаков, социалистическе үлі герои Алексей Николаевич Чырканов күрдік чулу жанныр түрі нөескен аспыддой дулары Жөккен нәхелегі төріттемеді бұйыл 200 бейін сылы болыла. Бұл 200 бейін сылы бұғаты Жөккен нәхелегі әлбәк сетейлерді ақтағаны, кәкке бұхарылы батақ вопростарды ақтағаны. Бұл кейіні тетер системаға қобына ғыны дұ, әбетер ғаста ғыны дұ тұрысы бұт. Бұхарылы құдық боланыр, ол құды білген бейі ғас бұт.
проектная сметная документация, тен проектная изыскательская вилелера битерли битера государство это тен вилегни, катехемит онна вилелевит онна но килетерях тахпитен в бигунги кинге в джакене хелиген жалтата оннук салах суруктах вилелию олорор. Итини тенге быйыл сахасырен маңнайгы революционер большевиктерттен бирдестере биллилях политический деятель Степан Филиппович Гоголев төрәбіті сүй сүрбе 5 сыла бәлетенеға. Онны бир бастықынан республикатағы научно-практическая конференция нәхелекке ұтылыға. Якон осқуата 1919 сылдаққа бұл бейгі бейді жылапы Степан Филиппович Гоголев 1919 сылдаққа төрттәбіті. Востоке земной начальная школа это вернешьлях школа вот арлута. Вот якон нехлин сойдет улахан клате киллерикинен агам. Это курдук байлгасылга жакаттерге ики улахан юбилей билетенер манан сеттерен нехлек историятын улахи туружанун сырдатар бөдөн киниге тахсыга. Итенне арас кабаннак тарахиннер сылустата ытыллыктара. Анна Васильева, Никитий Колесов, Саха телевидениета, Бүлү. Татулун жүлен хелегер харбан жеттен көрү программанан толору хачылыла таз жетутулдан үлага кирбите саңа диалогтого нурот мастера Изабелла Элекова Илгияна нурот мастерин көнүн көрсө бер серге сонун быстапканы дериде састал жан келере барара сатамнита суох кемигер пандемия хачагар сөптү бехендерен быстапка урадытыктерилине элбек квартирала вопседжи көрдүйөргер мандык быстапка өсө туралига болуден олоктоктор санааларын үлестелер. Илгияна салайытынан тарбака баттанар бастың сиктах истеннен Марфа Сидорова, кинекиха Алена Леонтьева тикпит саха төрөттанга он ан бастан саха сергер келбит нучалар таңастарын жүлене хелиген олоктоктору Сергей Сенгара көрдүлер. Без корней нет истории ден аттан. Ну, че переселенистеры, сахасерегер, Сибири, освоение Сибири. Бле, все Екатерина II рахта сагаттан. Хотову Россия кин губернияларыттан, хотову губернияларыттан маракатыттай ордук поморье дегеттен помордырыл бақты келбеттіребет. Бұ проект на Аллахан, бұ білейін, Аллахан туақ Богол ороеры болар, и те ханеры бутуяга диханывин, эльбекки химанды лелехин надо, но че государство тара Россия составы гар беги сахалар кахан колбас попутун, кахан кирби петин, касыл болладир болла хатону бары бекке біле готусе сахуан бесалык болары турар. Бучаска сону мүтетіннек, кейхалты часка фильге көсі қадері.